October 25th te kuntu late Vihozhonu Zao, tai laga dead body, tai laga residence, tai laga ghor laga niche te kuntu ring well ase, etu laga jaga te paise. Etu laga opor te investigation kuri kene Mister Samuel ke etu police khan para dhurise. Tai confess kurise Samuel tu tai para kurise koi kene. Ena hoi kene alag parties khan bi involved ase na nai late Vihozhonu Zao laga murder te, etu janibole nimite etu bi police khan investigate kuri ase. Etu laga opor te candlelight vigil khan thaki kene ahise. Ena hoina public khan bi awaz uthai kene ahise, justice deliver kuribo lage koi kene. Ena hoi kene aha kali November 18 yate, etia moikhan PHQ te ahi kene ase. PHQ junction, aha kali November 18 PHQ junction te homoi 10 baji, 10 AM para shuru hoi kene yate manu jama kuri kene tai khan rally thaki kene ena DC office te jabo koise. Ena hoi kene tate memorandum submit kuribole ase koa laga etu moikhan jani pai na ase. So sai thaka manu khan, apni khan bi etu rally te ahi kene support kurile bishi bhal hobo koa laga ekta khobor bi janai di ase. Late Vihozhonu Zao laga dead body kuntu October 25th te koa nishina tai laga ghor niche te ring well laga osor te paise. Etu din te forensic khan, forensic laboratory laga Dimapur para Kohima pahunchibole phujur 7 na te khobor di dia toh hoise koile toh rati, evening 2 baji, 2:40, around 2:40, 2:30 to 2:40 te pahunchise koa laga moikhan huni kena ahi ase. Olop moina age Lerie Colony te kuntu etu niche te rasta ase, etu jaga te ekta manu laga dead body paise. Etu laga samne te bi forensic khan Dimapur para Kohima pahunchibole bishi deri loise. Etu samne bi 7 na te khobor di dia toh hoise koile toh around 3, 3:30 ena te pahunchise koa laga moikhan tu jani paise. So ama khan etia Nagaland te forensic laboratory toh hoise koile toh bishi weak thake laga, bishi kamjor thake laga ekta dikhi pai ase. Etu nimite ama khan aji yate PHQ te ahi kena ase. Etu forensic laboratory laga opor te olop hoda hodi kuribole nimite. Nagaland te forensic laboratory toh hoise koile toh under Home Department ahe koi kena moikhan jani paise. Hoile bi control aro administration toh hoise koile toh Nagaland Police yate PHQ para he control kuri ase koa laga moikhan etu jani pai ase. Etu kina hoi kena jani ase koile toh forensic laboratory laga website toh hoise koile toh etu Nagaland Police laga domain para he host kuri ase, number one. Aro staff laga structure toh hoise koile bi police personnel khan para he divisions khan head kuri ase. Division laga head khan toh hoise koile toh inspector khan, ASO khan, NPS officer khan, ena nishina khan thaki ase. So etu khan para ama khan jani pai ase ki administration aro control toh hoise koile toh etu PHQ yate police khan para, tai khan para sai ase koa laga etu ama khan jani pai ase. Ama khan sawal bishi hudibole laga ase. Forensic laboratory toh hoise koile toh 1982 te establish kura la ase koi kena ama khan jani paise Dimapur te. 1982 te shuru kura time te tai khan etu fingerprint aro photography laga division thaki kene shuru kurise koa laga ama khan tu jani paise. Aji toh hoise koile toh ama khan internet laga research kuri kene sa toh hoise koile toh fingerprint ase koi kene jani paise, photography laga division ase koi kene jani paise, narcotics or drug testing, NDPS, etu laga division ase koi kene jani paise, aro polygraph, kuntu lie detection laga ase, misa koa laga detect kure, misa koa laga jani jabo pare laga polygraph koi, etu laga division ase koi kena ama khan jani paise. Hoile bi aji ama khan laga forensic te hoise koile toh kunba divisions khan nathaki kena ase, aro etu laga te sawal dangor la ase. Kile koile toh 2.72 crore poisa budget allocate kuri kena ase koise. DNA division aro cyber forensic laga division etu takot wala banabole, strengthen kuribole nimite 2.72 crore sanction kuri kena ase koa la etu ama khan jani paise. So etu hosa na misa ase, etu bi ama khan janibole yate ahi kena ase. Aro ena hoi kene etia koa nishina DNA aro cyber forensic laga koise, aro etia forensic laboratory te ama khan laga Dimapur forensic laboratory te DNA laga division nai, toxicology laga division bi nai, ballistics bi nai, cyber forensic lab etu kuntu in-house te thakibo lage, etu laga bi nai koi kena ama khan jani pai ase. Etu nimite ama khan etu khan la opor te bi sawal kuribole ahise. December 7, 2017 laga December 7 te etu cabinet pa decision loise koise, nota, nine scientific post, etu through a government order, government order ekta olaise, nine scientific post olai dibo koi kene through government order ekta te ena di kene thakise. So etu aji tak NPSC te bi requisition kura nai, aru etu post tu manu gusi kena ase na nai, etu ama khan najane. Etu laga opor te ama khan sawal hudi bole ahise. Aru sobse dangor wala tu hoise koile tu, itya ama khan research kuri kene, investigate kuri kene aha laga samay te ama khan jani pa tu hoise koile tu, forensic laboratory tu hoise koile tu, Nagaland Police, PHQ laga administration aru control laga niche te ase koa laga tu hoise koile tu, etu laga dangor sawal hoi jai. Etu nimite ama khan yate etu laga opor te hudi bole ahise. Etu kile dangor sawal hoi jai koise koile tu, forensic laboratory tu hoise koile tu, etu tu hoise koile tu ekta scientifically independent thakibo lage. Under no department, eni saise koile tu under a director, nohole tu under a scientist, tai khan la ekta directorate thakibo lage, aru ena hoi kene independently tai khan operate kuribo lage koa la etu ama khan ekta dikhi pai ase. Kile ase ena hoise koile tu, police khan tu hoise koile tu ekta investigating authority ase. Tai khan tu investigation kura laga authority ekta ase. Hoile bi forensic laboratory, FSL tu hoise koile tu ekta neutral, matlab yate bi nohoi, yate bi nohoi, majo te, center te kun logot te bi support nathake laga ekta evidence khan, matlab crime scene te kiba ekta hoise, etu hua laga tu proof ekta ase. Pen hobi, nohole bi chaku hobi, nohole bi bunduk hobi, etu khan nishina evidence khan, ena evidence khan ke validate kuribole, etu validation tu, etu hosa la bi crime scene te use kura laga ase na ki laga ase, etu khan thik janibole nimite etu forensic khan tu hoise koile tu ekta neutral party thakibo lage koa laga ama khan jani pai ase. So ketia lab, forensic lab tu hoise koile tu investigate kura laga, crime investigate kura laga ekta agency nohole bi ekta department laga under te thaki ase. Etu tu hoise koile tu conflict of interest, conflict of interest tu olai jai. Matlab etu tu thik nai koa laga ama khan dikhi pai ase. Kile ena hoise koile kotha kotha, ene example te koi ase. Kotha kotha police khan jai kene ekjun manu ke arrest kurise, murder laga charge te arrest kurise kobi, kotha kotha example. To jai kene tai ke arrest kuri kene thana te rakhise kobi. To evidence karne forensic te pothai kene ase. To forensic laga result to ahise kotha kotha kobi. Ena hoi kene utu manu laga involvement eku nai, etu evidence, forensic laga evidence te ena dekha ase. Ena hoise koile to ketia forensic laboratory to ekta neutral party hoi jai, etu homoi te to hoise koile to, etu samay te to hoise koile to, etu tai khan thik report to olai. Hoile bi ama khan public khan question kuribole laga to hoise koile to, ketia police laga under te, police department laga, PHQ laga under te hoi jai, etu time te question to dangor olai jai. Jodi police khan para jai kena ekjun manu ke arrest kurise on the charges of murder, age te koa nishina, example te koa ase, tai para manu ekta ke morai dise koi kena arrest kurise kotha kotha. To forensic report te ekdom utu manu laga involvement nai kobi kotha kotha. To ena hoise koile to, since forensic laboratory to under the police department, nohole bi under the PHQ ase koile to, tai khan bi department laga face bachabole nimite, tai khan etu forensic laga report tu bi alter kuri dibo paribo nohoi. So etu bi question, sawal dangor ekta ase, etu bi ama khan hudibo. Etu nishina, ena nishina khan thakia karne, etu ketia bi ama khan sai kene jaise koile to bishi wala jaga te, dunia te, ama khan whole world te ase, etu khali Nagaland, India laga kotha koa nohoi, whole world te ase. Bishi wala to hoise koile to, forensic khan to hoise koile to, police logote involve nokuri kene, tai khan bi ekta independent operate kure koa laga ama khan etu ekta dikhi kene ahi ase. So ahibi, ama khan etia yate PHQ te ahi kene ase. So age te koi kene ahi ase, hoile bi aro ekta point dali dibo mon thake to hoise koile to, forensic laboratory to Dimapur te ase. Hoile bi ama khan koa nishina, Dimapur para Kohima te ahibole, Kohima to hoise koile Dimapur Kohima to iman distance nai. Hoile kotha kotha Mokokchung, Phek, nohole to Eastern Nagaland laga regions khan, Tuensang hobi, Mon hobi, ena khan jaga dur dur jaga te jabole ase koile to bishi time loi lobo. Etu nimite ama khan saise koile to ekta forensic laga evidence collection unit bi sub district te thakile he bhal thake laga ekta. Etia to etu samay ahi ja laga nishina ekta dikhi ase. Kile koile to ama khan etu Dimapur para aha laga te rukhi thakise koile to, etia Kohima punchibole bi 7 pra morning 7 te khobor paya to, khobor dia to hoise koile to, 2 baji, 3 baji ena te punche koile to, etu to hoise koile iman time te to hoise koile to, jodi pani girise, nohole bi manu khan jama hoi jaise, ena hoise koile to evidence ke bi disturb kuri de, aro important clues khan bi harai jai, tai khan rukhi thake time te, aro ene kunba evidence khan to ekdom nathaki jai, nohole bi tamper hoi jai, ena khan laga cases khan bi thakibo. Manu kunba para ahine nukurile bi, naturally bi harai ja laga khan bi thaki. Etu karne sob district te ekta ekta thakile bhal hobole laga toh ekta dikhi ase. So etu hoise koile toh jaldi punchibo forensic khan bi, aro ena hoi kene ki evidence collect kuri ase, etu toh thik para collect kuri di kene ena hoi kene laboratory te pothaile, etu laga system bi ekta thakile toh he bhal hobo nishina ekta toh ama khan Nagaland te crime rates bi bishi hoi ja ase. Poila para thaki ase hoile bi ajikali aro bishi ola hoi ja ase. Etu nimite etia toh etu laga samay bi ahi ja nishina dikhi ase. Etu nimite ama khan etu khan sob laga opor te sawal kuribole ama khan etia PHQ te jai sabo aro yate kun authority log kuribo, tai logote ekta duita sawal hudi sabo. Looking for the perfect outfit? Step into Occasion, a complete fashion hub located at NL Road near Shangri-La Market, Dimapur. From stylish menswear to adorable kids fashion, elegant women's collection to trendy footwear, we've got something for everyone, for every occasion. Quality, comfort and style, all under one roof. So what are you waiting for? Visit Occasions, a complete fashion hub today and step out in style. Etia ama khan yate PHQ te ahi kena ase, Additional Deputy General of Police Sandeep M Tamgarge, tai logote bohi kena ase, tai toh law and order handle kura laga ase. So tai logote etu regarding forensic laboratory Nagaland te FSL etu laga opor te olop hoda hudi kuribo mon ase. Sir, thank you so much apni laga time dia nimite. Aro sir, ami question shuru kuri kene, firstly etu hudibo mon ase, ami study kura laga hisab te, research kura laga hisab te janibo pa toh hoise koile toh, the forensic laboratory, etu toh hoise koile toh, it comes under the Home Department, but is administered and controlled by the Nagaland Police. So how far is it true? Aro ki karne ena kuri ase, sir? Sabi, etia to apni koa nishina to hosa ase. Etia Nagaland FSL lab is headed by Joint Director, who happens to be a police officer. Etu pahila pora Nagaland te ketia FSL start hoisile, etu side pora etu same system te hi jai kena ahi ase. Aru bhi dusra state te to forensic science laboratories aru regional forensic science lab aru dusra forensic ki ki thakile bhi, etu ekta independent directorate thaki jai. To etia Government of Nagaland side pora bhi aru nutun criminal laws aha pachote last year, nutun criminal laws after June 2024 have been implemented. Etu hua pachote aru ami khan bhi Nagaland te bhi nutun criminal laws implement hua pachote etu separate kori dibo lagibo. To ekta proposal Government of Nagaland te bhi etia ja ase aru I am hopeful that very soon etu FSL to independent hoi kena Home Department under te thakibo, hoile bhi police department bhitor te nathakibo. Aru reason is forensic science expert opinion laga ase. Aru jodi police officer head korile forensic science lab, aru itu tai jodi DGP ke report korile, it may lead to conflict of interest. Criminal justice system hisab pora to police officer investigating officer thake. Aru forensic opinion ki ki laga bhi document laga hobo, nahole biological, chemical, ki ki forensic opinion to independent thakibo lage. It should not be, justice needs only not to be done, it also appears to be done. Sorry. And that's the reason why forensic department has to be outside the control of the police department. And realizing this, the government is in the process of taking it away from the department. Yeah. Sir, apni khan bi government ke etu proposal to dise na dia nai, like, police laga hat pra hatai dibi koi kene? Like, have you forwarded anything to the government? Aro tahan kiman bar nishina forward kurise, aro ena hoine tahan huni ase na nai etu? Nai, sabi, government ami laga koa nishina paila to forensic department starting pura Nagaland te, Nagaland police under te hi ase. Aru for last few years to, in order to upgrade the capabilities of Nagaland Forensic Laboratory, government pura bhi almost seven to eight scientific officer laga post create kori kena ase. Hoile bi tu it's in the process of getting finalized through the NPSC and other process. I'm sure it will be taken care of soon. Apnar laga question to itu separation of powers, separate kora laga to itu ami khan likhi kena ase. Aru Government of Nagaland pura to notification for implementation of new criminal law pehla hi notify kori kena ase. So that means government is aware of it that it needs to be separated. We have also written to the government. Sir, na, hunia laga hisab te 2.72 crore toh hoise koile toh DNA division aro cyber forensic laga etu strengthen kuribole nimite sanction kuri kena ase koi kena hunise. How far is that true? Aro ena hoi kena etu ena iman tak amount di kena ase koile toh aji tak kile aman DNA division aro forensic division toh thik chulia nohoi, sir? Sabi, DNA division aru forensic division nohoi kena chemical aru dusra analysis department thakibo. Equipment to purchase kuri kena ase. Etu equipment to under the modernization scheme of Government of India, Ministry of Home Affairs pora etu equipment ami khan kini kena ase. Hoile bi moi paila koa nishina scientific officers, these are very specialized machines. It cannot be operated by anybody. That is one thing. So government is in the process of selecting the right scientific officers who can be used as scientific experts in this. As per the Indian Evidence Act, kotha kotha, moi jodi doctor thakile, hoile bi moi police officer ase. I can't give an opinion as a expert. Moi forensic scientist thakile bi I can't. It have to be appointed as a forensic scientist. I have to be appointed as a scientific officer. Only then that person can give as a evidence in the court of law. So we are having now that technical problem of not having the experts. The government is in the process of selecting that. That is beyond my point of seeing when the government will select it. But I can tell you, government has already made the provision of almost seven or eight scientific officers for each wing of forensics, be it for the examination of the documents, be it for the biological process, be it for the narcotics, also for the cyber division, also for the DNA analysis and so on. To apni koa laga money to, we have already purchased the, procured the equipments. But for running those equipment, we need the scientific officers. Apni koa nishina, yes, experts khan nathakibo pare. Hoile bi, I think there are some qualified people, qualified graduates khan kobo. So, who have studied this field na, etu khan toh hoise koile toh they are demanding, I think, there's an issue like that. I'm not very sure about that, but I've heard something like that. And then, like, I also heard in 2017, December 7, cabinet pra decision loi kene, through a government order, nine scientific post nimite etu olai di kene ase koise. Hoile bi aji tak NPSC de requisition kura nai. Etu ki nimite ase, sir? 2017 apni koa laga to hosa ase. Moi bi 2018 te IG headquarter thakia time te etu sob to dekhisile. To etu government pura post create kora pachote, etu scientific qualification ki hobo, tai laga service conditions keneka thakibo, tai laga rules and regulation keneka thakibo, etu ami khan PHQ pura government ke pathai kena ase. Aru eligible candidate kun kun thakibo, apni koa nishina moi manu khan, etu association union ekta form kori kena ami khan bi ki kena log korisile. To examination hua time te etu examination conduct koribo lagibo. It's for the NPSC to decide whether a written qualification will be taken, written exam will be taken, or only the interview will be taken. That's again, it's not my point to give any reply to that, because NPSC is the proper recruitment body. To my understanding and to the best of my knowledge, the point was whether only the forensic graduates to be made eligible to appear or any science graduate to be made eligible to be appear. So I think that was one, some issues with the NPSC, and because from PHQ pora to ki ki pathai thakisile, ki ki lagisile, we have already forwarded. We have sent our requirement, what kind of people we want. We have sent our requirement, what kind of qualification and the eligibility we want. But the final decision rests with the government and the NPSC. Yeah. So, etu Pimla te ekta murder case hoise. Etu hua toh hoise koile 7th April 2025 te hoise. Ena hoi kene tai laga forensic report toh hoise koile toh September 20, 2025 te hand over kurise koise. So it took around five and a half months. So etia recently bi case ekta hoi kena ase, Kohima te bi, apni bi jani ase, etu regarding this late Vihozhonu Zao na. So etu laga case te hoise koile bi kiman deri nishina lobo forensic report toh ahibole. Aru ena hoi kene ena nishina aman yate FSL thik nathakia nimite kiman ta cases khan te hinder kuri kena ase, forensic laga report juldi naha karne. Apni koa laga to hosa ase, in sensational cases, investigation khatam hua pachote bi ketiaba to forensic report na thaki kena, na thakile to investigation report court te submit koribole bi late hoi jai. Apni koa to hosa ase. Hoile bi Ami laga forensic lab Nagaland te to ekta hi ase etia, Dimapur te. Aru equipment thakile bi, in absence of the expert, again I'm going back to the same point, we are not in a position to give our opinion. Acha, dusra, apni koisile in the last question, manu khan, graduate khan to ase. But unless they are appointed and declared as expert by the government, their witnesses will not upheld in the court of law. See, for someone to be expert, he has to be declared as expert. There are two different things. To kotha kotha, jodi moi forensic science graduate thakile aru sob bujhile bi, unless I am declared as expert, I cannot go and give my opinion. Etu hi problem ase ekta to. Etu karne for sensational cases, we depend on forensic lab of neighboring states. Ami khan tate sample pathai diye. Pahila Pimla laga case te bi aru etu apni koa laga Kohima laga murder case te bi ami khan viscera aru dusra sample Guwahati te pathai kena ase. Acha, etu aru forensic lab laga Nagaland laga hi problem nohoi. Quite obviously Guwahati te pathaile tai laga bi pahila preference to kun ke dibo tai decide koribo. Guwahati te CFSL bi ase, Central Forensic Science Lab bi ase. But there is so much of pressure on these two labs from all the states that they take their own time, despite the fact that we make them, you know, continuously follow up that because of the sensitivity of the case, these reports are required very much in action. And I remain hopeful that once our capabilities of the forensic science labs are fully completed and in place, this delay will be minimized and reduced. Sir, aro last question ekta hudibo mon thaki ase. Etu recently bi etu, I think, Kohima wards, municipal wards khan thakishe na, kun ase etu moi bhal pa yad nai. Hoile bi ekta organization ba apna khan ke log kurishe koishe, aro enaka letter bi di kena ase koi kena ami khan huni paishe. Etu Kohima te kuntu forensic laga lab ase, etu tu hoishe koile tu upgrade kurile na, functional kurile na, ena ekta khobor hunishe. So, regarding this, like, not just Kohima, Dimapur ba Kohima te ahibole bi eman time lo ase. So, like, far-fetched districts khan hoile tu, kotha kotha Tuensang nishina hobi, nohoile bi ene Kiphire, Mon, ena khan te hoishe koile tu Dimapur tate punchibole tu bishi time lobo tu, sir. So, etu nimite, like, eni khali evidence collection na, etu nimite ekta forensic team ekta sob district te rakhile etu thik hobo na nahobo? Because forensic laga etu ahibole delay howa time te bi evidence tu bi tamper hoi jai, nohoile bi harai jai, nohoile bi ketiaba tu pani khan girishe koile tu wash away hoi jai evidence tu na. So etu khan karne even though, like, sob jaga te lab tu kholabole tu etu tu bishi, etia Dimapur la bi cholabo napari kena ase. So etia sob jaga te kholale it will be like a headache. Hoile bi, like, any sample collection hoile bi evidence collection nimite etu unit ekta ekta kholai na rakhile tu kina etu thik ase na nai? Apni koa laga to thik ase, hosa ase. Aru after the implementation of the new criminal law, etia to for any offence which is punishable for more than 7 years, visit of a FSL team is mandatory, it's compulsory. Etu to legal requirement hi ase. To aru jodi ami khan logot forensic team na thakile, expert na thakile, sample collect kora laga, exhibit collect kora na manu khan na thakile, late hobole ase. Apni koa to hosai ase. Aru Dimapur pora team ahile bi Kohima to iman usor te thakile bi problem hoi jai, to interiors te to aru bi problem hobole ase. So we, at the department level, at the police headquarter level, and at the government level, I think people are sensitized enough of this issue. Aru etu karne sob district te lab create na parile bhi, at least forensic mobile van, etu ekta concept ase, etu to ami khan try kori ase, sob district te ekta ekta di dile. Sob district te na hoile bhi sabi, kunba district te to rate of crime is very less. Jodi apni last 5 years laga data saile, to rate of crime is very, very less. Kunba district te to 1 year te 30 cases bhi nai. To most important requirement is definitely Dimapur and Kohima and Mokokchung, maybe one or two districts. But nevertheless, realizing that it has become mandatory now for collecting and visiting the scene of crime, PHQ pora mobile forensic van etu order di kena ase procurement karne. This forensic van will be equipped with all the portable forensic equipments, and at least for lifting the exhibits, visiting the scene of crime, they should be able to do. Etu pachote bi hoile bi apni koa nishina hosa ase, chain of custody is very important. Etu exhibit collect kora pora Scene of crime visit kuri kena exhibit collect kuribo, bhal pora etu packing kuribo, etu packing kuri kena label kuribo, label kuri kena malkhana te jabo, na hoile forensic lab te pathabo. This chain of custody is very important. Aru etu karne ami khan bi ami laga nije police officers ke training di kena ase, training laga programs banai kena ase, officer khan training institute te patha ase. But unless and until we upgrade our manpower for the forensic capabilities, these issues will not be addressed. So, along with the equipments, procurement of the equipments, along with the mobile forensic van, or creation of forensic units, building structures, I think the most important thing is upgrading the manpower, the forensic manpower. Aru apnar first question apni ki ami ki hudisile, etu forensic unit to department pura bahar hoi kena government under te thakibo lage. To this is the most important thing. Kotha kotha ami khan investigation kuri kena police pura sample pick up kuri kena police cannot come and give a evidence as the expert. Defense pura wapas etu hi sawal uthibo. Apni to conflict of interest hui ase. Etu apnar nijer manu hi investigation kuri ase, nijer manu hi scientific opinion di ase. Etu karne I remain hopeful that government will take cognizance of this and create and fill the post of forensic scientific officers and scientific assistant both. Etu hui jale problem to solve hui jabo. Beyond this, I cannot comment now. Sir, again, last question kuise age de hoile bi, aru ekta just message ekta apni ke di dibo mon ase, like apni para di dibi kole na. So, like, manu ajikali to, I mean, puila para crime to thaki ase Nagaland te. Hoile ajikali bishi, like, light te ahi kene manu sob jani kene na crime khan hua la sob dikhi ase na manu khan na. So, itu de ama khan public khan bi bishi jani kena ahi ase, aru ena hoina youngsters khan bi kunba toh hoise koile toh itu forensic laga line de ena kuri kena tahan bi itu laga side de ena study kuri kena itu la profession de gusibo mon ja khan thakibo. Nohole bi aji etia olop age de koa nishina organizations khan kunba toh ase, like, tahan itu laga field de tahan nijoke educate kuri kena qualified manu khan ase. So itu khan nimite bi ki message dibo mon ase, sir? Nohole bi aro tai khan bi ene expert hobo mon ase itu laga field de, apni age de koise expert khan nohole toh tai la opinion toh it doesn't matter koi thakise na. So itu karne itu expert toh hole ase koile yate Nagaland te toh itu etia forensic laga ena eman weak ase, forensic laboratory laga. So tai khan itu expert hole ase koile toh ki kuribo lage, sir? Kina hoile thik hobo? Sabi, etia toh new criminal law implement hua pachote forensic toh has become very important aru mandatory bi hoi kena ase. Aru Naga manu khan majot bi, Naga student khan majot bi bishi manu khan ase forensic science degree complete kora laga, post graduation degree bi aru diploma complete kora laga bi. Nagaland te bi thaki ase, Nagaland bahar pori bi thakibo paribo. To tai khan ahi kena etia jodi government pora ekta policy decision loi kena kotha kotha, ami khan sob district te forensic unit cholai dibole mon ase koile, aru itu legal requirement hi ase. To itu post create kori kena fill up to koribo lagibo je hole bi. First thing to itu. Second, kunba manu ke forensic science study koribole mon thakile, Nagaland te to, Nagaland University te course ase na nai, itu to moi kobo na pare. Hole bi National Forensic Science University ase, itu Gandhinagar te, Gujarat te ase. Aru they offer lot of courses, even online courses also, certificate courses also, and diploma courses also. To I have a feeling that in the days to come, years to come, as and when we create this infrastructure of forensic science and forensic facilities in the state, there would be a lot of opportunity for Naga students, Naga youths to join this profession and also help in the criminal justice system. And this definitely is an exciting field. And if there are people, I'm sure there are experts and the students who have studied this. I think with this new criminal law in place, I'm sure very soon the government will also increase the number of posts and fill up the vacancies. Yes, sir. Thank you so much, sir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.